tutup matanya kasihan ya. Cuma ini kira ada bolong. Dikirang. Oh, enaknya mandi. Woi, besarnya ini. Ini kalau datang mainnya, biar dia malam begini kan dulu mat kayu. Lalu dimatiin pada lagi, matiin kenapa? Itu nah, nama itu pergi. Malah di jalanan lagi. Apa kamu dong? Lapar makanya nih senang om. Ya kasihan hidupnya itu nah. Ini pawangnya ini. Iya iya. Kalau buaya yang lain mana bau begitu. Iya sih. Nah, kalau lihat buayanya sudah lari. Mandi dia. Jangan hidungnya. Ada matanya. Oh kalau nyelam dia tutup matanya. Terus nggak buka memang gedenya.